Ubakwethu angizokwanda kakhulu. Ngithi ngithatha le ithuba nje ngibonge namhlanje uJayiva simnika aphumelele abe khona kwimpucuzeko. Azongijabulisa ngoba lezi inkumbe nibangaka. Yanjani niyazi nezithando zami zangempela ngenxa yesikhathi sengihamba bengithi ngizoshala engomeni eyivotela yebhola. Sekuthiwa ngikhathe Ewafana senqutho nina ngelishaya ushamene ushamene Bani sabana Opa Matatu mbana nje Wefana Amapia matatu Wefana Amapia matatu
Sibambo lisale ngomusa nothando uyohlala nithanda njalo uJayiva Zimnike omunye uzoyibuza ukuthi hawu kwabelesena ingoma zamaqhawe ngasekho phela ngithi bengidlala ingoma zamakhosi oMaskandi angithi niseso bengidlala ingoma zamakhosi oMaskandi mina ngaphewa ibhove kade umuntu ekhathele kube khulu ngithamba lembona endala bafowethu inkosi ayiqedwa ngithi phambili ngapha phambili ethanga phambili ngampucuzeko bafowethu siyabonga nisale nomusa.